Tɔgbui Anɔba si ke nye agɔndrɔ ƒe fia kple tɔgbui Gbeze kpakple zikpuitɔwo wole etɔ tsom yina ɖe Agave aƒedu me hena kɔnuwo wɔwɔ ŋu hekɔ ku ɖe Dzawu ƒe zã ŋu. Kafi woawu dza hã alo aɖu dzawu zã, wowɔna kɔnu geɖe, wodena ŋu se be abe dzinu woame etɔ̃ me ene, ame aɖeke megaƒona ŋu o. Le megbe domea kafi wova ɖena dza kpoa woŋu eŋu se. Le ŋu sea ƒe ŋuŋu mea, ye wowɔna kɔnu ya si ke woyɔna be dzawuwu. Nenye be wowu dza la vɔ hã hafi woɖuna azã la si ke nye dzawuwu zã. Ta hafi woawɔ kɔnu ma hã, ne tsã va yia, ekpɔa katã nye agave ekpɔnu woame andre gake fifia wokɔ woame etɔ̃ va kpe ɖe eŋu ta kɔnu ya eyina edzi le ekpɔnua woame ewo gake agave ƒe du me nye teƒe mamlɛtɔ ye wowɔna kɔnu ya le. Ne míekpɔ be efia ɖewo kple woƒe zikpuitɔwo nɔ etɔ tsom ale be woayi ava wɔ kɔnua la. Gake ame ya ke nenɔna ŋgɔgbe wɔna kɔnua nye etrɔnɔ yi ke nele agave kpoawo dzi. Egãtɔ yi ke nele aƒe dome ŋutɔa woyɔna be tɔgbui adzehunɔ nye ame yi ke newɔna kɔnua mamlɛ katã. Ta ne míakpɔea tɔgbui Anɔba si ke nye agɔndrɔ ƒe fia kple tɔgbui Gbeze kple woƒe zikpuitɔwo wole tɔ tsom yina ɖe Agave aƒe du me. Ewɔ abe nyɔnuwo va yina ɖe park. Yoo, mía srɔ̃ mi dzona mía gbɔ ɖe. Ne míakpɔe hã, nyɔnuwo do ŋgɔ yina ɖe pakia dzi hafi ke ne wole azã la ɖu ge le le gedzekpota. Gake hafi woaɖu azã le gama, ye ma megblɔ do ŋgɔ be ele be kɔnu aɖe nayi dzi le Agave aƒedome hafi pakedzitɔ ne wòayi dzi. Fi nye mía tɔgbuiwo denyia. Ee, ne be tsɔ agave, ne va agave me tso tɔ ge ɖe aƒe gã me ke me tsɔ agave o. Ne be me tso lugu tɔa, mía tɔgbuiwo tɔ ya wo tso. Ee, ne be me tso lugu tɔa ke me tsɔ agave o. Ee, tɔgbui gbeze nya gblɔ. Tɔgbui Gbeze nɔ gbɔgblɔm be wonye be nebe eva yi ɖe agave ye metso tɔwoa, efia be meva agave o. Ta agavea ƒe dome nye edu xoxo agave ƒe du xoxo ɖeka si ke nye be ne ame ɖe be yi le agave koa, ele be ame ma natso etɔ ma si ke nye tɔdomekpo nye agave aƒe dome. Aƒe xoxo me. Ta afi ma woyina le kɔnua wɔ ge woyina trɔ̃xunɔ kpɔ ge, woyina ametsitsiwo kpɔ ge le edua me ale be woawɔ kɔnu ye wodze be woawɔ hafi woadze azã la ɖuɖu egɔme le egbe fiɖa gbe. Ta eya kpɔm be míele. Míyɔ tɔgbegodo katakata, gbeɖagãwo míyɔ mi, míyɔ go, míyɔ miɔ katakata gbeɖawo. Ebe gba ne xɔ ha Mawu ya mi, eta wɔ nu nyui na ye ase ɖe. Mawu ya mi akɔ wɔ nu gbegblẽ ame ase ɖe. Ta mi va kpe le kɔnuwɔnawo me le míwɔ dzawu nyawo me le tɔgbe wa ƒe me. Le aha ye tɔgbe ɖe kɔ na mi. Tɔgbia tɔgbia dze mɔ ŋutɔ. Tɔgbia dze mɔ. Ɖe kɔ na mi be míawoe zɔ. Míxɔe ame eve. Ta mítsɔ eta ɖe wòdze va. Míwɔ Mawu yɔ katakata ye míle nua xlẽ na kɔa atse nɔ. Eye mídi abɔ kadrika, lãmesẽ, agbedidi. Ye mídi tɔvi ne sɔ nɔvi ne sɔ, nɔvi lɔlɔ̃. Ame sia ame newɔ ɖeka. Míaƒe wɔwɔ newɔ na woe ne wòalé go pɛpɛpɛ. Mídi vɔ̃ na ame ɖe kpɔ. Ame ya di vɔ̃ ne míawoe. Míawo mínyɛ o. Nu vevi ame ɖe di ne nɔvia ye ŋutɔ nekpɔe. Wòaneva kekeake. Mína di agbedidi la. Ne ame ɖe le agbedidi hã ne wòɖoa nuɖuɖu ye míaɖu ɖe nuɖuɖu ne va mía akɔme va gudugudugudu. Ame ɖeke menɔ afɔ ɖeka dzi o ta akpɔ via eke. Maneva ame ya menye ki ŋɖusiwo hã. Ye hã ese nye tɔ eke. Maneva. Fifia etrɔnɔwo nɔ anyi ale be wole ha ƒom ɖe anyi, wo tsi ƒom ɖe anyi le gbe dom ɖa hafi fianyime godzi alo etrɔ ma woadze kɔnuawo gɔme. Ee ekpɔe le emia mea, ame ke ne le agɔ kɔm dzi agɔ dom ɖa enye tɔgbui adzehunɔ enye trɔnɔwo katakata ƒe tatɔ ne le Agagbe ƒe dua me. Ta wole takpekpe egbe dom ɖa ne tɔgbuiwo ne woazɔ ayi ɖe ŋgɔ. Gake alo le ƒe sia ƒe mea, le kɔnuwɔwɔ mea, etsi gã aɖe dzana. Ne wonye be wowɔe vɔ nɔ tsi gã aɖe dzana ta medana ɖe edzi o. Ta le ƒe ye me tɔ hã, ne wonye be wotso le dzia, ye woyina le kɔnuwo wɔ ge. Na kɔnuwo wɔ ge. Wo nyateƒe, hum etsi aɖe dza gbe ma gbe ma ena azã la ɖuɖu kura meti va sɔ ɖe edzi ale wòle be wòasɔ ɖe edzi o. Elabena enye nu nye Mawu ŋutɔ ɖo tso tɔgbuitɔgbuiwo ƒe ŋɔli alo tso dzɔdzɔme be gbekegbee woaɖu dza la alo woawu dza alo woawɔ kɔnu ye kɔa, etsi ŋutɔ dzana menye tsi vi o. Ta etsi dza, etsi dza paa menye vi o. Etsia dza lolo wona Nuwo yi dzi ale ele be woayi dzi ye. Ale amewo tsi megbe hã va ta ena be ke tsia va wɔ nenema kpoa wova te kpɔ naneke o.